Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen o nyola jowe lasu la bonu bwa wenge di malalanga o kalata Galatia bepasi belonde betanu la langa miemba boteya mwaba na minei na tena mwaba na mutoba. Nde na dimalangamo esele biso dilonge mwenge nomba dom besesedi balobalamu. Besesedi balobalam neme dilongo mon. Neme dilongo na mutam na sesamo na doi. Neme dibuniate. Neme dibuniate. Na tondi sesadi na lautata na pondate. Asangi semba na maya na londi na bwambwa. Na nengebe odi yalau na namsabe na mom. Neme dibuniate. Neme dibuniate. Na tondi sesadi na lautata na pondate. Yende pusele, pusele la mulema. Esesadi na longo enyengenye tone. Abia biso eyalango o Kristo Yesu sangwasu. Amen. Galatia bepasi betanu miemba mwaba na minei na tena mwaba na mtoba utenetila bena nde babena be ba Kristo Yesu babomele eyobo ombasa mwemba na bepuledi bao na nyonga nya bobe. Jete longe onyola mudi didangwe pe omudi. Disi pulise edube wolo o kumwane na konone mo na nune. Amen. Bona tete na bona yeye. Ben biala bende biala ba maleya o nyola nje ditenge no bola o bedangwe di basu ba bona Kristo. Dibela be kapo ka bana baloba obomele eyobo o mbasa. O mbasa nidi mwa nika. Langa me nde dangwa na mudi. Ngene maliele o ebeye dasu yetena nika nyembale. O dijandande. Malia minona disipulise edube wolo. O kumwane na konone mo na nune. Ebanja eyango na ikon ba malane biso na tena o songo. Ninka emaliele pe ompuli mwasu mwaponda ese suamuka ompudina nyonga su ebende teme lasim tomuka mutem. Dia pulande suamuka ompulina ditingame o teme lasim to omuka mutem. Mwendi mwende na gesele mwaso mwasuala muka nde muka mutem mo mube biso nyongi o Kristo Yesu ponda ese. Amen. Na mabolande owa masoma Yehova o nyola gene yala abedi no biso emabele biso dangwa o mudi na bomele eyobo o mbasa. Dimasɔsmɛ owa o dina la Kristo. Na djokwenongo bapɛpɛ mwenya obosa dibwɛsɛ kapɔ ka biso. Nde na o bedangwedi basu, swala muka disi bɛ ngia ya sunya boso nde mpuli mwa muka mutɛm mudangwanɛ biso betikani bao bɛsɛ onikande dimɛndɛnɔ benga bɛ bona Kristo o dina la tete muna na mdi msangi. Na masɔsmɛ wa ate na omuya omongo mupeti onyola bonu bunya bwa ndedi mikusa na bana banyuwe bakusane owa dibongo la tobotobo. Na masɔsmɛ owa onyola babese bena batiaka benyola dibongo la bana. Na masɔsmɛ owa onyola baba msoloki. Na masɔsmɛ owa onyola ba bakobidi baula longe obolone muna. Na masɔsmɛ owa onyola babowedi bese onyola baba beboa. Nde ate son ongele ndabwango te, ongele mbia mwasu te, ongele ekombo asu. Wamene wombwe babese bena oteseno mlupu mwadini todine nde wabe biso tetelo balangum onyola mwemba mongo na ngubende mulon mwa babe na bamapulise mukamutem nde seto ba bena bamawase bamomene swala muka na mseye ne yala o Kristo Yesu nyabundea. Amen.